c'è il punto. basta! E c'è il muro! Il muro imponente! Muro! Nuvoli al Caporatte! E eccolo il muro! E allora c'è il punto confermato, Alta Frana. Erika. Laura! Giorgia Mazzon! E allora c'è il punto per il Trento. Giorgia Mazzon! E c'è il muro! E c'è il muro vincente! Stocco Catania! E c'è l'ace! Primo punto, Nuvoli! Beatrice Pagno.